Чӑваш Енри муниципалитетсенче пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Республика правительствин пайташӗсем, депутатсем тӗрлӗ хуҫалӑха, вӗренӳ учрежденине, предприятие ҫитсе кун йӗркинче палӑртнӑ ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Питукасси полигонӗ ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ хула ӳссе ларни никама хальччен илӗртмен ҫӗрсем ҫинче хӗвеллӗ микрорайон пулса кайни хытӑ каяшсемпе ӗҫлеме пултарнин тӗслӗхӗ. Шупашкар хула ертӳҫи Евгений Кадышев ҫамрӑксемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлет. Вӗсем пирӗн пуласлӑх, хулара пулса иртекен ҫӗнӗлӗхсем, пурнӑҫланакан проектсем пирки яш-кӗрӗмӗн пӗлсе тӑмалла терӗ вӑл. Паянхи тӗл пулу пире килӗшрӗ, мӗншӗн тесен пирӗн патне паллӑ пысӑк ҫынсем килчӗҫ. Вӗсем пире Шупашкарти хула мӗнле улшӑнса пыни ҫинчен каласа пачӗҫ. Кӑҫал пирӗн телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ, эпир те унта хутшӑнма пултаратпӑр тӗрлӗ мероприятисенче. Ҫамрӑксене суйма юрамасть, шанма пӑрахаҫҫӗ тет Шупашкарти Мускав хула администрацийӗн ертӳҫи Сергей Ильин та. Вӗсем уҫӑ хула портала кӗрсе тӗрлӗ ыйтӑма хутшӑнса хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ объектсене хӑтлӑх кӗртесси пирки Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче иртекен сасӑлав вара ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗччен тӑсӑлать. Килӗшекен вырӑншӑн ятарлӑ хутламра Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултараҫҫӗ. Нумай сасӑ пухнӑ объектсене ҫитес ҫул хӑтлӑх кӗртме пуҫлаҫҫӗ. Унта Опикассинчи вӑрман тата Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ бульварӗн проекчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Паян пирӗн пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Унта Шупашкарти коопераци техникумӗн студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑксене аслисем хулана хӑтлӑх кӗртессипе, телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче пуҫарнӑ проектсемпе паллаштарчӗҫ. Тӗлпулу питӗ кӑмӑллӑ, тухӑҫлӑ иртрӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче «Аслисем ачасене» акци пуҫланать. Унсӑр пуҫне каникул вӑхӑтӗнче шӑпӑрлансен канӑвне кӑсӑклӑ ирттерме ятарлӑ программа хута каять. Ҫуллахи тапхӑрта шыва кӗресси пирки те каласа пачӗҫ пӗрлехи информаци кунне хутшӑнакансем. Шупашкарта тӑватӑ пляж пулӗ. Профилактика ӗҫне пысӑк тимлӗх уйӑрасси пирки те калаҫрӗҫ тӗл пулура. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова Элӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе уҫӑ сывлӑшрах тӗл пулу ирттерчӗ. Вӗсене Ҫирӗккассинче ҫул япӑх пулни, сӗт хакӗ чакни, килсӗр йытӑсен ыйтӑвӗ хумхантарать. Унтан Алена Геннадьевна ҫамрӑк армеецсене чысларӗ. Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов Улатӑрта пурӑнакансене тӗрлӗ ыйтупа йышӑнчӗ. Пассажирсем транспорт ыйтӑвӗпе кӑмӑлсӑр пулнӑ, ҫӑхавсем нумайланнӑ. Улатӑр тӗп урамне кӑҫал асфальт ҫул, тротуар сарасшӑн, шыв юххисене хатӗрлесшӗн, видеосӑнав тытӑмне хута ярасшӑн. Ку ӗҫсене пурнӑҫлама 2024-мӗш ҫулччен 100 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Борис Андреев.